Arlequin? Arlequin! Mon patron. Que deviendrons-nous dans cette île? Nous deviendrons maigres, éthiques et puis morts de faim. Voilà mon sentiment et notre histoire. Nous sommes seuls, échappés du naufrage. Tous nos camarades ont péri, et j'envie maintenant leur sort. Hélas, ils sont noyés dans la mer et nous avons la même commodité. Dis-moi, quand notre vaisseau s'est brisé contre le rocher, quelques-uns des nôtres ont eu le temps de se jeter dans la chaloupe. Il est vrai que les vagues l'ont enveloppée. Je ne sais ce qu'elle est devenue, mais peut-être auront-ils eu le bonheur d'aborder en quelques endroits de l'île. Et je suis d'avis pour que nous les cherchions. Cherchons, pas de mal à cela. Mais auparavant, reposons-nous. J'ai retrouvé ma pauvre bouteille d'eau de vie. J'en bourrai les 2 tiers comme de raison, puis je vous donnerai le reste. Ne perdons point de temps. Suis-moi. Ne négligeons rien pour nous tirer d'ici. Car si je ne me sauve pas, je suis perdu. Je ne reverrai jamais Athènes. Car nous sommes dans l'île des esclaves. Quoi? Qu'est-ce que c'est que cette race-là? Ce sont des esclaves révoltés contre leur maître et qui, depuis 100 ans, sont venus s'établir dans une île. Et je crois que c'est ici. Tiens. Voici quelques-unes de leurs cases. Et leur coutume, mon cher Arlequin, est de tuer tous les maîtres qu'ils rencontrent ou de les jeter dans l'esclavage. Oh. Eh bien, chaque pays a sa coutume. Et tu les maîtres à la bonne heure. Je l'ai aussi entendu dire. J'ai aussi entendu dire qu'ils ne faisaient rien aux esclaves comme moi. Cela est vrai. Oh, et encore vit-on. Mais je suis en danger de perdre la liberté et peut-être la vie, Arlequin. Cela ne te suffit-il pas pour me plaindre? Oh, je vous plains de tout mon cœur, cela est juste. Suis-moi donc. Comment donc? Que veux-tu dire? Parle donc. As-tu perdu l'esprit? À quoi penses-tu? Mon cher Épicrate, la drôle d'aventure. Je vous plains par ma foi, mais je ne saurais m'empêcher d'en rire. Le coquin abuse de ma situation. J'ai mal fait de lui dire où nous sommes. Arlequin, ta gaieté ne vient pas à propos. Marchons de ce côté. J'ai les jambes si engourdies. Avançons, je t'en prie. Je t'en prie. Comme vous êtes civil et poli, c'est l'air du pays qui vous fait cela. Allons, hâtons-nous. Faisons seulement une demi-lieue pour chercher notre chaloupe, avec qui nous trouverons des gens, et nous nous rembarquerons avec eux. Badin, comme vous tournez cela. Que l'embarquement est divin, quand on vogue, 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 que l'embarquement est divin, quand on vogue avec latin. Mais je ne te comprends point, mon cher Arlequin. Ah, mon cher patron, vos compliments me charment. Vous avez l'habitude de m'en faire un coup de gourdin qui ne valent pas cela. Et le gourdin est dans la chaloupe. Ne sais-tu pas que je t'aime? Oui. Mais les marques de votre amitié me tombent toujours sur mes épaules et cela est mal placé. Ainsi, voyez-vous, pour ce qui est de nos gens, que le ciel les bénisse. S'ils sont morts, en voilà pour longtemps, et s'ils sont en vie, cela se passera, et je m'en goberge. J'ai besoin d'eux, moi. Il se peut bien que je ne me mêle pas de vos affaires. Esclave sort. Parlez le langage d'Athènes, mauvais jargon que je n'entends plus. Mais connais-tu ton maître? Et n'es-tu plus mon esclave? Je l'ai été. Je le confesse à ta honte. Mais va, tous les hommes ne valent rien. Dans le pays d'Athènes, j'étais ton esclave. Tu me traitais comme un pauvre animal et tu me disais que cela était juste parce que tu étais le plus fort. Eh bien, Iphicrate, ici, tu trouveras plus fort que toi. On te fera aussi esclave. Et tu m'en diras ce que tu en penseras de cette justice-là. Tu m'en diras ton sentiment. Je t'attends là. Quand tu auras souffert, tu sauras mieux ce qu'il est permis de faire souffrir aux autres. Et le monde en irait bien mieux si des gens comme toi subissaient la même leçon que toi. Adieu, mon ami. Je vais rejoindre mes camarades et tes maîtres. Juste ciel! Peut-on être plus malheureux et plus outragé que je le suis? Misérable! Tu ne mérites pas de vivre! Doucement, tes forces sont bien diminuées car je ne t'obéis plus. Prends des gardes!